অপবিত্র স্থানে অবৈধ ও অসামাজিক কার্যকলাপ থেকে বিরত থাকুন। বিধায়ক এলাকা হতে বিনা অনুমতিতে যে কোনো প্রকার জিনিসপত্রাদি নিয়ে যাওয়া থেকে বিরত থাকুন। বিধায়ক এলাকায় যে কোনো প্রকার যাবতীয় মাদকদ্রব্য সেবন ও ধূমপান করা থেকে বিরত থাকুন। রাজবলহাট সম্পূর্ণ মাদকদ্রব্য ও ধূমপান মুক্ত এলাকা। বিহার এলাকায় গাড়ি চলাচলের সময় গতিসীমা সীমিত রাখুন এবং হর্ন বাজানো থেকে বিরত থাকুন। নির্দিষ্ট জায়গায় যথাযথ ফটো তোলা ও ভিডিও করা থেকে বিরত থাকুন। বিহার এলাকায় বিনা অনুমতিতে কেউ কাউকে ফটো তোলা এবং ভিডিও করা থেকে বিরত থাকুন। বিহার এলাকায় ভারতীয় শ্রমিক চলাচলের সময় রাস্তা দেব। উচ্চ শব্দ ভিক্ষু শ্রমণদের ভাবনার অন্তরায়। তাই বিহার এলাকায় কোনো প্রকার খেলাধুলা এবং গাড়ি চালানোর প্রশিক্ষণ করা থেকে বিরত থাকুন। বিহার কমপ্লেক্সের ভেতর অবস্থান করার সময় উচ্চ শব্দ বা হইচই করবেন না। শান্ত মনোভাবে বিহার এলাকা পরিদর্শন করুন। এই পবিত্র স্থানে অবৈধ ও অসামাজিক কার্যকলাপ থেকে বিরত থাকুন। বিহার এলাকা হতে বিনা অনুমতিতে যে কোনো প্রকার জিনিসপত্র নিয়ে যাওয়া থেকে বিরত থাকুন। বিহার এলাকায় যে কোনো প্রকার যাবতীয় মাদকদ্রব্য সেবন ও ধূমপান করা থেকে বিরত থাকুন। রাজবলহাট সম্পূর্ণ মাদক দ্রব্য ও ধূমপানমুক্ত। বিহার এলাকায় গাড়ি চলাচলের সময় গতিসীমা সীমিত রাখুন এবং হর্ন বাজানোর বিরত থাকুন। নির্দিষ্ট যাওয়ার রাস্তায় দাঁড়িয়ে থাকবেন না। যাওয়ার রাস্তায় দাঁড়িয়ে থাকবেন না। Jara ekhono ghotona no goron, pujjo bhante ekhono jara ghotona no goron, tumi ghotona gori lago, tumi jaga hali age. Ecche jodi ghotona gori lago, tumi jaga hali age. Samne diye ni dol guri, bujoni guri, pujjo bhante ghotona gori lago. যে কোনো প্রকার যাবতীয় মাদকদ্রব্য সেবন ও ধূমপান করা থেকে বিরত থাকুন। রাজবন সম্পূর্ণ মাদকদ্রব্য ধূমপানমুক্ত। বিহার এলাকায় গাড়ি চলাচলের সময় গতিসীমা সীমিত রাখুন এবং হর্ন বাজানো থেকে বিরত থাকুন। নির্দিষ্ট জায়গায় গাড়ি পার্কিং করুন। যত্রতত্র যেখানে সেখানে গাড়ি পার্কিং করা থেকে বিরত থাকুন। বিহার এলাকায় গরু ছাগল চড়ানো থেকে বিরত থাকুন। রাতের আগমন তোমার দিনটি শুভ ও মঙ্গলময় হোক। রাজবন বিহারের পক্ষ থেকে আপনাদের জানাই মৈত্রী শুভেচ্ছা ও সুস্বাগতম। সকল পুণ্যার্থী ও দর্শনার্থী তথা সর্বসাধারণের অবগতির জন্য জানানো যাচ্ছে যে রাজবন বিহার একটি পরম এবং সমর্থন বৌদ্ধ ধর্মীয় প্রতিষ্ঠান। এই জন্য পর্যটক বা বিনোদন কেন্দ্র নয়। এই প্রতিষ্ঠানের পবিত্রতা ও ধর্মীয় ভাব গাম্ভীর্যকে পরিবেশ বজায় রাখার জন্য আপনাদের সকলের কাছে সহযোগিতা কামনা করা হচ্ছে। বিহার এলাকা পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন রাখার জন্য আপনাদের ব্যবহৃত বর্জনীয় জিনিসপত্রাদি, যেমন ভারতের শ্রাবণে চলাচলের সময় রাস্তা দিয়ে উচ্চ শব্দ ভিক্ষু শ্রাবণের ভাবনার অন্তরায়। তাই বিহার এলাকায় কোনো প্রকার খেলাধুলা এবং গাড়ি চালানোর প্রশিক্ষণ করা থেকে বিরত থাকবে। বিহার কর্তৃপক্ষ অবস্থান করার সময় উচ্চ শব্দ যাবতীয় মাদক দ্রব্য সেবন ও ধূমপান করা থেকে বিরত থাকুন। রাজবন বিহার সম্পূর্ণ মাদক দ্রব্য ও ধূমপান মুক্ত এলাকা। বিহার এলাকায় গাড়ি চলাচলের সময় গতিসীমা সীমিত রাখুন এবং হর্ন বাজানো থেকে বিরত থাকুন। নির্দিষ্ট জায়গায় গাড়ি পার্কিং করে যথাযথ এখানে সেখানে গাড়ি পার্কিং করা থেকে বিরত থাকুন। বিহার এলাকায় গরু ছাগল চড়ানো থেকে বিরত থাকুন। আপনার সঙ্গে সাবধান থাকুন। অপরিচিত লোকের কাছ থেকে সতর্ক থাকুন। এই নিয়মগুলো মেনে চলতে কর্তৃপক্ষকে সহযোগিতা করুন। বিহারে আপনার আগমন এবং দিনটি শুভ ও মঙ্গলময়। bhante do, manuj, bolo ham guri nw parong, dugo ham guri nw parong, more ekka dagi jiyo, dagi jiyo, ja hodo din sahajjo guri jiyo. Ei jabot toma sahajjo loi mor jibon baje. Ar ei ekka sahajjo goccho, sahajjo goccho. Iya, bor, ta bor. Ba, di satellite paji, oh. Ba re ba. Samne jiun dare agon, birijo sindi olode tara ekkena jadi jadi jogoi, picchendi olode jambudi jadon doi. এই পবিত্র স্থানে অবৈধ ও অসামাজিক কার্যকলাপ থেকে বিরত থাকুন। বিহার এলাকা হতে বিনা অনুমতিতে যে কোনো প্রকার জিনিসপত্র নিয়ে যাওয়া থেকে বিরত থাকুন। বিহার এলাকায় যে কোনো প্রকার জঘন্য মাদক দ্রব্য Popular Diabetes, ei Rangamati Popular Diabetes and Hospital kortripokkho tara idu seba khatri gojjon di, tara hothat jodi siyot idu je sebani tara dedon, je sokol seba age, sini binamulye rokter group nirnoy, binamulye diabetic porikka, obiggo attendant chikitsok dara binamulye prathamik chikitsa prodan, free ambulance seba, echara thakbe pressure, BP check kora, ojon mapa soho ittadi. উপস্থিত সকলের জন্য 5000 বোতল বিশুদ্ধ পানি বিতরণ করা or ittun. Aje se sebani gada gada ittun binamulye tumi se sebani ittun grohon gori paribe. Tai kortripokkho ei je dinno hoyto na hisabo je somosto manuchun hodak osubidha on ba hissu mada gulon, tara ittun ene doctor pressure mari paribe, ei daru ni paribe, binamulye se daruniyo diya or, aje tumi idu ene se sebani loi paribe. যারা আপনারা আজকে কঠিন জীবনে এসে কোনো ব্যক্তিবর্গ যদি অসুখ হয়ে থাকেন, হঠাৎ অসুখ হয়ে থাকেন, এই আপাতত প্রাথমিক চিকিৎসার জন্য এই প্রচার কেন্দ্রের কাছে হসপিটালে ক্যাম্প আছে, সেখানে আপনারা সেবা নিতে পারবেন। হঠাৎ অসুখ হলেও, বড় অসুখ হলেও এখানে অ্যাম্বুলেন্স থাকবে, সেই অ্যাম্বুলেন্স নিয়ে হসপিটালে হবে, হসপিটালে যেখানে প্রয়োজন সেখানে নেওয়া যাবে। কাজে আপনারা কাল বিলম্ব না করে কিছু অসুখ হলে এখানে চলে আসবেন, কোনো অসুবিধা হবে না। প্রাথমিক চিকিৎসা দেওয়ার পরে যদি ভালো না হয়, তাহলে অ্যাম্বুলেন্সের মাধ্যমে যে কোনো হসপিটালে আমরা নিয়ে যাবো। কাজেই আপনারা এই সুযোগ গ্রহণ করবেন। Gao bap-bei ma-bon, ei Bonaigarot proshikkhon dinei jodi keu osustho rogi on, tumi onugro dinei ei free chikitsa di paribe. Ei free chikitsa age, ei certificate kora, ar bap-bei ma-bon, tara ei bej guribe, ma-bonne bej guribo, tara bej guribo noi, to last job diye do, ar ei guribe, ma-bonne poriskar guribe, ebong sei lage lage jara ami punnarthi dorshok, tara tara sei kirton je obo, kirton upobhog guri paribe. Ate bekkune ei sotorkotar sohit chorafera guribe, jate bisringkhola na oi, bisringkhola jate na oi. Ama idu sechchasebok agon, ei police bahini agon, hono osubidha ole tumi ama idu report guri paribe, sechchasebok hoi paribe, ama idu police bhai agon, tarara hoi paribe. Bortoman ami hina hoide sotorkotar sohit jibon poridarshon guri, hono osubidha ole sorkar kendro idu tumi sei obhijog ba tomar poramorso ami sorkare grohon guribo. Ate ebabe gurinei ami sarare sebi, sarare sebi ebong seba, daktor seba, sechchasebok seba, bibhinno jon seba, hono osubidha noi, ekkena sotorko guri, ei, sokkan khola gurinei bereba, bereba, ade, ei, tomar amar bekkunor bohu gelle bojor kothin sibor noi, hono karone kothin sibor guri no pari, ebojor ami jahate dan sibor gurinei, sotosphurto mone, mukto mone dan dinei, sei danor phole ayu borno suk sobdo labo, hono ami nirban labor hetu onei, tare nirban labor hetu noi, iyen ami kamona guribong, Tothagoto Sommok Sombuddho idu, Buddho Bhogoban idu. Ebong bekkune iyo hoi pari, iyo hoi pari je, Buddho amolot Noboketu niyome Ramchandra Bihar satro prothom Bihar oye, se poredi Ramchandra Bihar ei soturtho sthal moddhe sudo habinei, bej gurinei, rong gurinei, ei bej sini gurinei, diyenei, ebong silai gurinei 24 ghontar bidire sei siboran dan gorana bhante jaidu, ade sei prokriya, ecche 49tomo subo kothin sibor dan, ecche bejje. Tai arekta poredi je sujona oye, ebong ei, Diabetic Central Health Hospital, iyen ekko tara পরিদর্শন করে। এই পুনঃ পদ্ধতি অর্থাৎ তুলার থেকে সুতা, সুতা রং করে সুতা থেকে কাপড়, কাপড় থেকে জীবন সেলাই করে 24 ঘন্টার মধ্যে দান দেওয়ার পদ্ধতি ভোগ করতে পারেন। সেজন্য সার্বিক সহযোগিতা করার জন্য আমি বিশেষভাবে অনুরোধ করছি। Pani supply-or daitto honna age? Pani line-o dibe ke? Tare hujuli gora jar. Pani supply-or daitto honna age? Pani line-o salu guri dibe ke? Hujuli gora jar. Hebar pani nei. Hebar pani line-o salu guri dibatte mui hujuli gorongor. শ্রদ্ধাবান পুণ্যার্থী, আমাদের মাঝে পার্বত্য চট্টগ্রাম বিষয়ক উপসচিব মহোদয়, আমাদের রাজবন বিহারের বেইনঘর কমপ্লেক্স পরিদর্শন করছেন। বিশাখা প্রবর্তিত নিয়মে তুলা থেকে সুতা, সুতা রং করে সুতা থেকে বেইন বুনন পদ্ধতিতে কাপড় বুনে, কাপড় থেকে চীবর সেলাই করে 24 ঘন্টার মধ্যে অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘকে দান দেওয়ার যে রিয়েল অ্যাক্টিভিটি, যে প্রকৃত যে পদ্ধতি, সেই পদ্ধতি পরিদর্শন করছেন। ধীরে ধীরে পরিদর্শনের পর সচিব মহোদয় দক্ষিণ গেট দিয়ে বেরিয়ে যাবেন। আমাদের রাজবন বিহার উপাসক, উপাসক কার্যনির্বাহী পরিষদ প্রতিনিধি সচিব মহোদয়ের সাথে যারা রয়েছেন, তাদেরকে, সচিব মহোদয়কে ধীরে ধীরে বেলনগর কমপ্লেক্স পরিদর্শন করানোর জন্য Iyeni hi, iye golle gai gai soribo. Bol nei huttun dor thing nei uri no. উত্তর গেল, তুমি আস্তে আস্তে করে নিয়ে দর্শকবৃন্দ ওনারে ছাড়ি দাও। একবারে বন্ধ করে ধরা দিও। উত্তর গেল, স্বেচ্ছাসেবক ইউনিয়নে মই হজলে উনি। তুমি একবারে বন্ধ করে ধরা দিও। আস্তে আস্তে ছাড়ি দাও। আমাদের পার্বত্য চট্টগ্রাম বিষয়ক উপসচিব মহোদয় বাম দিক থেকে ডান দিকে রাউন্ড দিয়ে দক্ষিণ গেট দিয়ে বেরিয়ে যাবেন। আমাদের উপাসক উপাসিকা কার্যনির্বাহী পরিষদে যারা সচিব মহোদয়ের সাথে রয়েছেন, তাদেরকে সচিব মহোদয় যাতে এই বেইন বুনন পদ্ধতি যথাযথভাবে উপভোগ করতে পারেন, দর্শন করতে পারেন, সেই ব্যবস্থা করার জন্য আমি বিনীতভাবে অনুরোধ করছি। শ্রদ্ধাবান পুণ্যার্থী, ধৈর্য ধরে নিয়ে এখানে তুমি অবস্থান করো। আমার বেঙ্গল কমপ্লেক্স লোকে লোকারণ্য, কারো হতা হিয়ে বুঝাবুঝি নহয়। কাজেই শ্রদ্ধাবান পুণ্যার্থী, নীরবতা পালন গুরিনে গুরি অবস্থান করো। কিছুক্ষণের মধ্যে আমার সুদুয়া একখান বেনত 45 45 সুদুয়া তুমি ইয়ত। গুরিনে গুরি যুগল হলে, সুগনা হলে আমি সুদুয়া ভাগ করে দিবার প্রয়োজনীয় ব্যবস্থা করিব। আমার স্বেচ্ছাসেবক ইউনি তোমায় তো সুদুয়া ঢুকাই দিবে। তুমি অযথা কিছু নিয়ে সুদুয়া মাগিলেও ফেরা নয়। তোমারে মই বুজলি করিম, তুমি যার যার বেনর পুরা তুমি নীরবতা পালন করে নিয়ে অবস্থান করো। স্বেচ্ছাসেবক ইউনিয়নে mui hujuli gorongotte, keui jate ullo pode ei no paron. Mui bohut degongor ullo guri ettonde. Ullo guri no ebatte mui hujuli gorongor. Ullo guri no ebatte jara bhat hoja ebak, prosrabot ebak, siune de ebak, siune yo parle undi guri guri ni ebatte mui hujuli gorongor. Ullo guri jate hono dorshok brindo ullo guri no edon, mui siyen oi binoy sohit mui hujuli gorongor. Amar Bengal Complex-or purba puredi hub banner degongor, jahate genjam noi, sei bebosta guribatte sesasebok guribare mui hujuli gorongor. Ei Bengal Complex-e কেউ জুতা স্যান্ডেল পায়ে প্রবেশ করবেন না, এই আমাদের অনুরোধ। শ্রদ্ধাবান পুণ্যার্থী, আপনাদের সহযোগিতা একান্তভাবে কাম্য। আপনাদের সহযোগিতায় হতে পারে আমাদের এই পবিত্র দানোত্তম কুটির চীবর দানের সফলতা। আপনাদের সাহায্য সহযোগিতায় হতে পারে আমাদের এই দানোত্তম কঠিন চীবর দানের পুণ্যাংশের পরিপূর্ণতা। কাজে আগত পুণ্যার্থীদের আমি বিনয়ের সহিত অনুরোধ করছি, আপনারা অযথা ঘোরাফেরা না করে, আপনারা অযথা দাঁড়িয়ে না থেকে বেঙ্গল কমপ্লেক্স রাউন্ড দিয়ে দক্ষিণ দিকে আপনারা বেরিয়ে যাবেন। এই আমাদের সকলের জন্য অনুরোধ। শ্রদ্ধাবান পুণ্যার্থী, tumi hobor po, mui tomare aro ekbar sei Buddho bhasito, Buddho nirdesito sei kothin cibor danor mahatto mui tomare idu songkhipto akare tuli dhorongor. Bhogoban Buddho Bhogoban Buddho jekke naki Kashyap Arahat bhikkhu loi akash pole bhikkhu loi jebar somoyot Odhomodotto Saroborot lungon di, sei Odhomodotto Saroborot Porbot, orthat agado sanarore jidikkan tara une giri than, sidikke guri Arahat bhikkhugunore Buddhore girine bocchon. Sei subo muhurtot Tothagoto Sommok Sombuddho Arahat bhikkhu songhore onurodh gojjede, ei bhikkhu songho ei subo muhurte kothin cibor danor mahatto srobon goro. Ei je boine boi hoide kothin cibor danor mahattogan srobon goro. Suno. Buddhor nirdesh motabek Nagito Srobir danottom kothin cibor danor mahattogan tara idu bekto gocche. Purbo jonmot te kothin cibor dan gurinei jei jei bhog gocche, siyeni te dharabahik bhabe alochona gocche. Nagito Srobiror bornona mote অল্পকাল ব্যাপী পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘর চারি প্রত্যয় দান করলেও ekkan kothin cibor danor কোনো ভাবে একবার নয়। Prothom digiya songho dan, osto porikkar dan, kolpo nuaribo, nuaribo. Ekkan Mudi sumadan didi. Jibono ekkan kothin cibor dan gorle, sei kothin cibor dan, sei kothin cibor Sikkhakami biharor niyom obosthanroto bosabasdhari Jai hok, bihare obosthanrot 3 mas borsa brot palon goranar por Prolaya Purnima por din hoite Kartiki Purnimar din porjonto 1 mas byapi kothin chibor danor somoy, ei somoyot ami Pranchobbe Bonobhante dege diya ei Sadigan Pagala Bonobhante protiti shakha biharot ei kothin chibor dan ayojon gora oi. Ei ayojito punyo onusthanani amar Hill Sadigan, Morilla Hill Sadigan Pagalar ei punyarthigune jonme jonmantore bhog guribar punyo pholani tara punyo nidhi oi thebo. Sroddhaban punyarthi, ei kothin chibor daner phol Himalaya porbot borof oinei, borofot pani oinei guli jei pare, kintu ei kothin chibor daner punyo phol khoy oi jei no pare. Sumeru porbot buiyere ale je pare goi, judo pare, kintu kothin chibor daner punyor phol okkoi thebo. Sroddhaban punyarthi, ei karone পঞ্চদোষ বিবর্জিত, ভিক্ষু সংঘের পঞ্চদোষ বিবর্জিত, পঞ্চপদযুক্ত। Ei dana kothin chibor name obhihito. Sorbo dane uttom. Sahajjo goro, gabujje manuj, sahajjo manuj, gorib manuj, sahajjo goccho. Punyor bhagi oba, punyo guriye mani guni ma bon lok, punyo obo, arekka sahajjo goro, lokko dos sone adamot. Ei buro milebo osuk, ekka sahajjo goro, gorib manuj. Punyo guriye mani guni ma bon lok, bape lok. Oi, aste guri ja. Deri otte mor. Ibe mui ne ja. Mui Kekra sorok jei no parim do, mor indi ja puribo. Ei, ei, ibe mui ne ja. Yen. Seta do, no de. Nigili aje ba tu bar. Ile bar din. Ecche be dol dol bai ude mor. Oi, rain de. 700 tenga, mo tinne de 1 liter. Te mo be ore tu bai chonga de le chi. Se tu tu ni. Oi. Punnarthibrindo, uposthit punnarthibrindo, ei prochar kendrottun siyot ami 25 salor Shubho Dan Uttom 25 Shubho Dan upolokkhe soronika bar gocche, se soronika obo iyot ami 100 tenga gurinei bejir, tumi sroddhaban bekti jodi sai loi paribe. Ebong calendar ani ami iyot bejir, ei calendar ani Amabosya, Purnima, Ostomi soho bibhinno totto age ebong hon thanayo maje 31 thana agon, hon thana, hon thana, hon thana agon, totto age ebong Buddho Bhagwan ebong Mohasari Hariman agon, Keshari Hariman agon, ei video mone hoi ar. Iyen tara jothesto, ekkan tara jothesto. Aje ghor baire ekkan ekkan sei calendar ani ninei thole ar hono calendar no lagibo ar. Osohai gorib protibondhi manuj, hono adi no parong, ham guri no parong. O bap bhei ma bonun, 10 tenga paro, 5 tenga paro, ekkan sahajjo goro. Habillo. Light tulo emon iya. Tomar amar sahajjo sohojogita loi ei nirbanjo Chakmar jibonot judi ferot ejede oi, aro sakka obo, aro mongol obo, bate mongol obo. Ekkene guri aro ekka pojjim, aro ekka pojjim, ekkene sahajjo sohojogita tomar amar jibonot. Jehetu ami pojjo jagat, pojjo jagat, pojjo jagat ecchi, arekka sahajjo guri bate mongol obo. Ham gor punno obo. O bap, bap, tenga paro, pach tenga paro, tumi tar sahajjo goro. O sohai gori goni goni manuj, tomar jai mor jibon baje. O bap, ma goro, ekkena sahajjo goro, sahajjo goro, tenga paro, pach tenga paro, ekkena sahajjo goro. Icchon to, sora iccham, ikku dega ida. Oh, na. Aro deba. Sigat ayo do ekku. Oh, bara ekko, ekko lage na, yo video bana. Live nai. Hello. Hajar hajar manuj degor Rajbana Biharot. Hojor punyo guri elokkun. Nanan jagat sorsa gocche manuj Rajbana Biharot. Punyo lobatte ecchon degor. Ek dagi selfie matton. Te hur. Accha, ei sang dialog. দেখো, দেখো, একটা ছবি দেখে তোমাকে। দারুণ হচ্ছে, দারুণ, দারুণ। দেখবে? এই। দেখো, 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 দেখো। Ekka bor bolo ora. Aro hobe. Aro hobe. Bhante, elo, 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 Bhante. Moi oksa. Oh, mo phone-ano fele ecche. Mo phone-ano fele ecche, moi oksa pailong. Ju ju patturu turu. Jara jara live-ot ago bab bei ma bon lok bekkunore siddigol hojpana baledi. Rangamatti Rajbono Biharot 49 hebotte je dano raja Kothin Sibor odojar, se Kothin Sibor danor hoidene tomare bekkunore ju ju patturu turu. Te ami tomare loge loge degebar chesta gorir Rajbono Biharor je upasok upasika, dayok dayika gune je Bono Biharot enei bhanter proti shraddha somman gojadon di, aro olode se loge jindi sero hittedi bere bere mane agon dhormo hojpeye manuchunore, jara jara Bono Biharot ecchon, tarare ami tomare loge loge degebar chesta gorir. Te amar hakkon poredi bhante dagi, sei bhante songho dagi olode ei ben gorot jekken guri hina Bono Bhante thagode, thagode somoyodo den ghor hinang hoide bhante sedagoi, thik senekken gurinei bhante dagiyo hakke ei Proggalongkar bhante dagi soho bek bhantegun olode Bono Biharor je ben ghorot je ben bundon ma bonune, sei ben ghoran olode bhante dagi hakkon pore sebakkoi. Te ami tomare degebar sen sresta guribo. Tumi jara jara live-ot theba, bekkune ekka live-an share guri dibar hojoli thelo, jahate bekkune live-an sei pan para loge loge hono jone jahate ban no poron para. Senottei tomare aoj guri, hojoli guri, juju patturu turu janang, live-an jate jadi madi tumi share goro. Ar olode ei amar je ben ghorot je bhante dagi je tara ben ghorani sajebak, senottei hub bhante, bono bhante thagode bile sekken gurinei te ben ghorani sedogoi. Bohut manje hinang hoide siyot sadhubad didak, bhante dagire ecche thik senekken gurinei ecche bhante dagi sajebak. Senotte ami tomare sen degebar sresta guribong. Bekkunore se hodagan honei mui tomare bolani thelo, bekkunore juju patturu turu. ebong ei rasta bo ekke clear goro. Rasta lare no thakko. Gate-or samne je rasta bo, tumi dare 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 ago, tara ekka sori jogoi do. Gate-or samne rasta, jara jara dare ago, ekka sori jogoi ittun. Helle, chonga helle. Ito bhante na. Ju ju patturu turu. Bekkunore Rajbono Biharor 49tomo Hotithi Buddhanor hoidene bekkunore ju ju patturu turu. Te bap-bei ma-bon lok, tumi jara jara live-ot ago, tumi hi egon sroddheyo bhante dagi olode, ikkine olode ben ghor, tara olode guri sebakkoi. Se ben ghor guri sebakkoi di se tomare ami degebar chesta guribong. Te tumi jara jara live-ot ago, tumi ekkena live-an share guri do. Amar jate ei bekkune sei pan para. Te senottei tumi degor iyot bhante dagi olode lare lare guri tar tubo odon. Te senottei ami ei tara loge loge jebong ami ben goron di. Ami tomare degebar chesta guribong. Senottei bekkunore mor se hojuligan telo, tumi jate live-an jadi madi share goro para. Te sen ami tomare ei jedokkon song bhante dagi ben goran guri guri thebakkoi, sedokkon song ami tomare live-an degebar chesta guribong. Thik endekken gurinei jekke Bono Bhante elo, sekke nahi bile edekken gurinei te Bono Biharo je benbuno, se benbuno iyegan olode sedakkoi. Senotte amiyo sedekken gurinei ebar ayo sedekken gurinei olode bhante dagi olode ei jadon, te ami tomare siyan degebar chesta gorim. Tumi bekkune ama live-ot thago, bekkunore. Bap-bei ma-bon lok, tumi degor, bhante dagi lare lare gurinei tara ada docchon ben goro sindi. Te tomare ei ami degebar chesta gorir. Tomare bekkunore siddigo hojpana baledi, ei je 49tomo subo Dano Raja Kothin Sibor Danor hoidene ami je tomare live-ani ei loge loge degebar chesta gorir, senottei ami tomare hub hojoli gurinei, tomare ami hub hojoli gurinei, aaj gurinei tomare ami hor ei live-ani ekkena jadi madi tumi share guri do, jate manje ei Facebook-ot jara no ejon, jara ecchon, jara no ejon, tara jate ei sen sei pan para jadi madi gurinei, te ami tomare degebar chesta gorir. Senottei tomare hojoli tebode tumi ei jate manuchchune sei pan para ei punyor, bekkune ei punyor bhag pan para, sei punyor bhagi tumiyo oi paro para. Ami senottei tomare loge loge degebar chesta gorir. Gomno. Tumi je jidu ago, jadi madi live-an share goro. puribo goi. Akko dong goi. Arekka dangor goro. Iyan clear oi, iyan hono. Sroddhaban punnarthi, ikkunu sujariya guribak, jar jar benotte obosthan guribatte mui ei porimane oi hojoli gorongor. Amar sroddhaban bhai, tumi jara jara live-ot ago, bap-bei ma-bon lok, tumi degor, bhante dagi, ikkine olode ben gora dullum modi. Te ami tomare live-ot dege pacchi, chesta gori. Te 49tomo Sibor Dano Raja, Sibor Danor 2025 bojoror hojjene 30 tarik ama idu olode Rajbono Biharot ei ben bunona, ben bajana, ben habana, ei bekkani milinei mili olode ami Bono Biharot jadi madi ei live-ani ama loge senotte tomare ekkere hojoli gora gelo. Tumi jate live-ani jadi jadi share guri paro. Iyot tumi degor hudukkun ma bon ama idu olode ei ben buno iye, tumi beno iye duri duri agon. Live-ot gome dale degor. Ami tomare ja pari degebar chesta gorir. Tumi iyot degor amar ma bonuni line gurinei agon. Bhante dagire sadhubad dedon, ben ghor, je tara ben buribak, se tarar ben bunonar jai jokkolani tara adot duri duri bhante dagittun olode ashirbad lobar sen tara bacche agon. Ekka mujungot jeinei dega, bhante dagire dega. Mujungot, mujungot jeinei. Sadhu, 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 sadhu. Gome dega, gome dega. Sadhu, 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 Bap-bei ma-bon lok, tumi jara jara live-ot ago. Ami bhante dagi olode iyot ikkunu ek pak hei hai, aro ek pak, tin pak hebakke parapang. Tin pak hei hai olode bhante dagi. Te aro sei iyegun sini hebakkoi. Tumi jara jara live-ot ago, tomare mui bar bar aro hojoli gorongor, live-an tumi share goro. Jate jara no ejon, tara sei pan para. Iben 49-tomo siji Dano Raja Kothin Cibor Danor hoidene manicche Rangamatte Raj Bono Biharot Kothin Cibor Danor odo jar. Ecche ei Kothin Cibor Dano mai amar ma bonune je hoto duk gurinei, hoto hosto gurinei ben buno ecchon, ben bunibak. Tarare jate bekkune sadhubad dinei, ami bekkune jate sadhubad dinei, tarare se punyogan ami aro dangor guri di pari. Aro amiyo se loge, amiyo jate punyogan hami pari. Senotte ami bekkune sadhubad dinei, bekkuno idu ami siyan ei hojoli ragebong. Bhante dagi olode lagrak bejeyon ekkore, mane ei tin pak hebak tara. Ami ekkene ekkan jagattun tomare live-an deger. Te aja gorong tumi live-an gome dale degor. Ami ja pari tomare gome dale degebar chesta gorir. Senotte bap-bei ma-bon lok, tumi icche jara no ejo, aja gorong hille benne tumi eba amar ei 49 ebor Kothin Cibor Danot tumiyo ama loge ejal dibagi, punyo lab, punyo ojon guribagi, punyo hamibagi. Senotte tomare bekkunore ei 49 ebor Dano Raja Kothin Cibor Danot tomare ami bekkunore sei pogodagan guri dir. Tumi hille benne jadi madi nei amar ei Kothin Cibor Danot tumi jate ei egottor oi parogi, punyo oi parogi, senotte. Senotte tomare Raj Bono Biharor toppettun aro ei je, ei je page-ottun ami live gurir, Mahasongho Dana Solok Jurasuri, sei page-ottun tomare ami egeme guri, aoje hojoli guri, tumiyo jate amar ei punyogan, tumiyo bak po, amiyo jate bak pei, bek poranbolar, bek poranbolar suk ok, mongol ok, ei kamona gurinei ami ecche Raj Bono Biharor ecche ar hille 49 ebor Kothin Cibor Dan gurir, tumi jate ei punyoganor egottor onei oi dangor punyo ami pari. Ecche degor thik endikken gurinei porom pujjo Bono Bhante te ben gorani endikken guri guri biri sedogi. Te thik senekken gurinei ecche amar ei sroddheyo bhante dagi, tara olode mane amar ei ben gorot ma bon, amar ma bonune je ben bunibak, tarare hiju ashirbad dena ar ashirbad magi dena, seni guribatte olode mane bhante dagi ei tarare ben goranot olode mane tara tin pak, tin pak gurinei tara ei prodokkin gotton. Thik tumi degor amar ma bonune tara je ben bunibak, se ben bunonar hojani lar sar gocche bojani tara adot duri duri ei bhante dagire sadhubad dedon. Hoto punno, hoto punno obar ajai, siyani olode mane ekkunor ei 49 bor sibor danor ami bekkune aja ragei amar ei dan amar ugure udibo. Tole puri do noi, ami je goran nagi, sroddheyo bhante dagittun, sroddheyo Bono bhantettun. Ebot olode ar hi somoy lage, bhante dagiyo. Ei, ekdagi yo, ei, ekkena somoy lage. Tumi jara jara live-an sor, aja gorong tumi ei niyanti gurinei live-an seba, aro olode live-an share guriba. Ami siyen tomar ju hojoli ragir. Amar iyot bibhinno bhante bhante bhikkhu songho, bhikkhu songho jodi paro, iyan hoye, iyan ekkan jodi ba amar Attention, please. Honorable attendants, dear viewers, today, 30 October 2025, Hyderabad Bon Vihara, 49 Professor Holy Kathina Robe Offering Ceremony 2025. Dear viewers, Raj Bon Vihara, Honorable Bhikkhu Sangha and Honorable Upasok Upasika Executive Committee jointly organized on accordance at every year 49 Professor Holy Kathina Robe Offering Ceremony will be start. Kathina Robe Offering Ceremony celebrate on due to religious reverence. Dear viewer, Bono Bhante, Bono Bhante was the greatest Brahman monk in our Chittagong Hill Tracts Buddhist community, Chittagong Hill Tracts Buddhism, Bangladesh, all over the world, in the Buddhist history. Bono Bhante inaugurated this program, Professor Holy Kathina Robe Offering Ceremony. With Nigarmata Visakha, daughter of Dhananjay Sreshti, organized at the time of the life of Buddha. Real activities of Bap bhei ma bon lok, bhante dagi olode ben gorani guri se puri purai tara olode jadon doi. Ami ikkini ei ben goror je sudo iye gotton, siyani olode ami tomare degebar chesta gorir. Aro olode iyot je bap bhei ma bonune je tara hosto gotton, ei punyo pebar ajai, senotte tarar ei punyo ok, suk ok, bale dok, ami iyen kamona guribong. Ar olode tarattun ami ei hiju 48 tumi obhijog guri pariba. Jara jara 48 no po, tara ekmatro ghosona monchot ene obhijog guri paribagi. Ar jara jara 48 sudo buji lobakke, ja jaga te no thago, ami siyenor dai daitto lobakke noi. Shraddhaban punnarthi ma bon lok, tumi jar jar beno jagat obosthan goro, jahate amar swechchasebok bitoron jara gotton se dei protinidhi une sudoni lugei di parendi. Ami Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songho amar moncho tyag gotton, ami sadhubad di. Sadhu, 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 sadhu. Swechchasebok guri gore mui dristi akorsson gorongor. Hello, sir. Shraddhaban punnarthi, tomar sohojogita, tomar antorik sohojogita kamona gori ami jotokkon porjonto na amar sudo bitoron sej no obo, totokkon porjonto ekkena bade dhorjo dhori opekkha gori jai mui punnarthi dagire hojoli gorongor. Shraddhaban punnarthi, Ho, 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 tui, tui, ho. শ্রদ্ধাবান পুণ্যার্থী দর্শকবৃন্দ, আপনাদের কাছে সনির্বন্ধ অনুরোধ, আপনারা বাহিরে ধৈর্য ধরে অপেক্ষা করেন। বেনঘর কমপ্লেক্সে আমাদের সুতা বিতরণ কার্যক্রম চলছে, কাজেই সুতা বিতরণ কার্যক্রম শেষ হলে আমরা আপনাদেরকে উত্তর গেট দিয়ে বেনঘর কমপ্লেক্সে প্রবেশ করাবো। এবং আপনাদের কাছে সনির্বন্ধ অনুরোধ, আপনারা ধীরে ধীরে line by line বেনঘর কমপ্লেক্সে চারিদিকে অবলোকন করে বেনঘর কমপ্লেক্সে বেন বুনন পদ্ধতি উপভোগ করে দক্ষিণ গেট দিয়ে আপনারা বেরিয়ে যাবেন। এই আমাদের শত শত অনুরোধ এবং আপনাদের সহযোগিতা আমরা কামনা করছি। শ্রদ্ধাবান পুণ্যার্থীবৃন্দ, শ্রদ্ধাবান বেন বুনন Bap bhei ma bon lok, jara jara live-ot ago, ami tomare ekkini live-ot degebar sebong je ecche je ben, jara jara ma bon amar ben buno ecchon, tarare ami hiju, tarattun ami hiju hoda pijor guribong, tarare ami suk dugor hoda pijor guribong, tara hon jagattun, hedokken gurinei tara ben bundon, hodo iye gurinei tara ben bundon di ami siyan ekke pijor guribong. Tumi amar ei live-anot thago, ami tomare bego hoille ecche je sudoani age, ei sudoanir ami hiju hoda pijor guribong, sudo, accha be, ini hi sudoni hara oide nahi? Ei sudoni hara oide nahi? Ya, puyan, puyan iyot de. Yo puyan. Tuyon de? Yo puyan bunibakke. Oh, puyan bunibakke. Oh, thana, oh, bunibakke. Iyan ile ben no bunibak ini? Ben no bunibak ini lo? Ben bunibakke ai. Oh. Thana guri bunibakke. Oh. Siyen ole puyan. Accha. Oh. Tai sudo ani gom age? Oi, oi, gom age. Gom age, oh. Ekkere announce guri diyo. Accha. Upasok Upasika Karjonibahi Porishod, oh. Ju ju. Te ecche je 49 bor je Kothin Sibor Danor amar je ma bonune ben bunodon, tarare ami hennekken gurinei ecche aro ei ejal di pari, ba tara ecche hoitai hoite mane ben bunona argani guribak, siyani judi hobor pele ekka ei live-ot amar je iyegun agon, live-ot seye agon, tarare judi ekka hoi dile hub dol obo de ai. Ekko 10ta bajer do, 10tai sudo deya arambo oye. Tara sudo tum guribak, sudo tum gurine guri, tar pore oi bajebak, sibe bajebakke olode 12ta indi. Oh, 12ta indi. Mane 12ta indi bunibakke ai, 12ta indi bunibakke, accha, accha. 11tai bajebakke. Siyani 12tai mane bekkune ek somare bunibakke nai? Suru oide ai ek somare. Oh, accha, accha. Accha, amar olode ecche 12ta hoite mane ben bunona olode tara argani guribak. Siyen ami ecche je Upasok Upasika Karjonibahi Porisodor, tumi ei Karjonibahi Porisodor ikko hi sodosso nai hi tumi? Sodosso nai? Sodosso ai. Accha, sodosso ai tara de. Ami tarattun olode hissu hujur hoda pujur gurilong. Ama ma bonune ecche ben bunibakke olode ret 12ta hoite tara ben bunona argani guribak. Senotte ami ret 12ta hoite ami tomare live-ot degebar seresta guribong. Tumi jara jara live-ot ago, tumi ekkana live-ani ekka share guri do, jate jara no ejon tarayo amar ei live-ani denei de, tarayo amare ei sadhubad di paron para, ei punyo ani tarayo hinang hoide punyo hami paron para, ami tomattun siyani hinang hoide iye guribong. Te ikkunu ami jara ben bajadon, ekke sudo tum gotton, tarattun ami hiju hoda pujor lobong, tarar suk dugor hoda pujor guribong. Be juju. Te olode henjan, sudoani henjan? Jut age. Oh, tumi huttun? Huttun Sokkorparattun. He? Sokkorparattun, iyan. Sokkorpara. Iye sare ama be. Oh, accha. Ede tara bedo nombor bo olode 80 nombor dega jar, 80 nombor, oh. 80 nombor dega jar. Te olode tara olokke Sari Hong Mojbanga bile tara. Sari Hong Mojbangattun. Te henjan, tumi ben hoijone buniyor? Ai, guna sejjone ao. Sejjone, oh. Te henjan, ecche ben buni na huligun henjan oyon, huligun? Sare bara agon do je. Sare bara agon na? Sare bara agon, oh. Dega jok, ami je toma somare tebong de. Accha, thik age. Ami aro lare lare guri pujor guribong je. Oh, ami do pujor no gurilong je ecche ben hoyan oye. Accha, siyen ami aro hakkon poredi olode tabe jani dibong ecche ben hoyan oye. Ami Hono dorshonarthi, hono punyarthi, joda no pilibe, joda huli hulo jebatte, joda huli hulo jebatte mui onurodh gorongor. Amar jiyan porom sroddheyo Bonobhante jiyan riti sudom sige diye, ami se riti sudomor bettai no guribo. Hodokkani punyo guribatte deniyo. Bap-bei ma-bon lok, tumi jara jara live-ot degor, Ami iyot aro tomare degebar chesta gurir. Hattun pujor guribo, ekkan hoda pujor guribo ami. Tumi, indittun ja, indittun dega agon. Tumi hon adamottun tumi? Ami Halindipurottun. O, ado je Rangamatte hoile, o? Je Rangamatte hoile. Accha. Hida, hida, hida? Rajdeep Chakropara. O, Rajdeep Chakropara tumi le. Accha, mui judi pujor goronge oi, ibe nang hi nang? Sorga ibe ek. Ibe nang sorga, ibe nang sorga honde? Sudo tum gorede sorga ibe olo. Accha, ibe sudo tum gorede sorga. Mui je no sinong, ekka pujor longotte ai de. Te jara jara live-ot agon, tarayo hoito no sini paron, sene mui ekka pujor longor. Te ibere honde hi de? Ibere nade honde. Nade honde, o? Accha. Te tumi hoi bojor sob ben munoli hobor po? Ami bunitte berai olo. Obode none. Iben, iben hoi polla kothin jibot dan soler? 49tomo. 49tomo? Accha. Iyen olode 49tomo kothin siborot olode tara ei Halindipur ne? Chakropara. Chakroparattun olode amar ei ma bonune tara ben bundon di. Te ami jedokkon pari ecche bile 12tattun duri te ben buno argani guribak. Ami jedokkon pari tara loge ami somar budi thebong. Te siyan ami bekkunor live-ot ami thebong somar budi. Bekkunore live-ot mui hojoli janim. Tumi jara jara live pani sor, live pani ekka share guri do, aro live-ot thebatte hojoli thelo. Thik age, juju patturu turu. বেঙ্গলে যারা যারা প্রবেশ করেছেন, আপনারা অতি সত্বর বেঙ্গল মন্দিরের গ্রাউন্ড দিয়ে উত্তর দক্ষিণ গেট দিয়ে যদি বেরিয়ে গেলে আমাদের বেঙ্গলিদের সহযোগিতা করা উচিত। আপনাদের সহযোগিতা একান্তভাবে কাম্য। আপনাদের সহযোগিতা ছাড়া আমরা শতভাগ Ben ghor dokke olode mane ben ghor side manuj no atton. Ami senottei gome dale olode hoda pujor guri no parir, bere no parir ami. Senottei bap bhei ma bon lok, tumi jara jara live-ot ago, bekkunore ekkena ei egamar guri live-ot thebatte hojoli ganer. Ama loge somar budi thebatte tomareyo ei hojpana thelo. Ejo hintu, ejo olode ben ghor, ben olode ebotte olode sudo tum gorana argani oye. Te amar ma bonune sudo tum gotton. Hiye thei thei gotton, hiye boide boide, hiye sejjon pajjon milinei mili gotton. Te amar ben bajana ei argani obode olode ret 12ta, 12tattun duri. Tumi hon adamottun? Iye, Montola. Montola. O, accha. Montola tara ben ghoro nombor bo olode ibe nahi toma bi? 47 nombor. Montola adamottun judi tumi ben ghor sa ejode oi, live-ot judi thagode oi, tumi ei 47 nombor ben ghoror, tumi ade paribagi, tarare judi thogebar sode oi de. Te, ikkunu hi guribo? Manuj do no atton ikke. দর্শকবৃন্দ, আপনাদেরকে অনুরোধ করছি যে আপনারা বাম দিকে এসে ঘুরে যান। আপনারা এখন উল্টো পথে আসছেন। যারা উল্টো পথে আসছেন, আবার উল্টো দিকে ফিরে যান। যারা উল্টো পথে আসতেছেন, আপনারা আরো ওইদিকে ফিরে যান। এদিকে যাওয়ার রাস্তা নাই। এদিকে আমরা সব মনের ছবি, বড় ছবি। অন্ততপক্ষে 1 ঘন্টা দেরি হয়ে গেছে সুতা বিতরণ করার। এখন আমাদেরকে সুতা বিতরণ করে কাজ বাঁচাও, বাঁচাও। Dore do thebang manuj de. Iboni jaga ani ekkan. Are samne niribili, ene khaibo kemne? Niribili. Ar koi jabo? Baba, ustad. দাঁড়িয়ে কথা না বলে সেখানে দাঁড়িয়ে কথা না বলে আপনারা এদিকে যাই লাগতো না। কেন্দ্র কমপ্লেক্সে এবং প্রদক্ষিণ করার সুযোগ দিয়ে দেবো। সুতরাং পুণ্যার্থী, ধৈর্য ধরে আপনারা একটু অপেক্ষা করুন। আমাদের সুতা বিতরণ কার্যক্রমের পর সুতা সুতা লাইন করার পদ্ধতি, এই পদ্ধতিটা খুবই সূক্ষ্ম। এই সূক্ষ্মভাবে কাজ করতে গিয়ে যদি কোনো তাহলে আমাদের এই যে লক্ষ লক্ষ মানুষের পরিশ্রম আমাদের সফল হবে না। কাজেই আপনাদের কাছে আমি অনুরোধ করছি, আপনারা একটু ধৈর্য ধরে অপেক্ষা করুন, কিছুক্ষণের মধ্যে গেট খুলে দেওয়া হবে। উত্তর গেটটা কিছুক্ষণের মধ্যে খুলে দেওয়া হবে। আপনারাও প্রবেশ করে মিরপুর কমপ্লেক্সে এই যে বেইন বুনন পদ্ধতি, খুব Tara do ma hone hone etton. Nadi bongso udani liyo, yo de lagire ora udani. Bura, bura, de, de, da. Bura. Moi do bej, moi ne hala aro. Ei, indi doganani se, se, se. Ei, se, se. Bap bhei ma bon lok, jara jara live-ot ago, ami olonge ikkine jetti olode amar je Bono Biharor je ikko ei monchobot kirton soler, kirton. Ei se kirtonot olode ami tomare degebar chesta guribongoi ki kirton soler, hendekken guri soler. Ami tomare siyan degebar chesta guribongoi. Jara jara live-ot ago tumi somar budi thago amare. Asole sei gani hi oi pare? Hi obo, hi obo? Onek rokom, onek bhabe sinte bhabona guri leibo. Je ekka buji no pare. Mane hobor no pare, hi obo, hi obo, hi oi pare. Doctor-e ta buji no pare. Ei, ei, gari jeye de. Onek gari jeye. Ei mare dise. Hitte bhante? Live-an habi obo aro no guri dibo. Habi dilo, to mui iya obo shooting guri dum de. Oh.